Tu ronfles? Ou quelqu'un te l'a déjà dit? Ce n'est pas juste un bruit gênant, ça peut être un signe d'apnée du sommeil, un trouble grave mais trop souvent ignoré. Pendant ton sommeil, tes voies respiratoires se bloquent. Tu es en apnée sans le savoir. Et ça recommence des dizaines de fois par nuit. Résultat? Fatigue chronique, troubles de la mémoire, maux de tête, du mal à se concentrer. Mais la bonne nouvelle? Un test simple et gratuit peut détecter si tu es à risque. En 2 minutes, c'est rapide. Ne laisse pas ton sommeil ruiner ta santé. Tu respires mal la nuit? Fais le test. Agis maintenant.